Khowai jelani Sukna Khowai hangkoro Kwran Molo, Tulasikor tei Mungiakami block ni thanglaisu thokya amchairogo nwngjaknai twini biyal. Twimuk rok ramsai thangmani bagwi twi biyal nukjagwi tongkha. Lai thangnai salkiya swkang Tulasikor block tei Mungiakami block ni bwkhaktwi nangsukmani rwgwi juda juda amchairogo twi manthorna bagwi malkhung bai twi rwjak tongmani. O kuthuk jorao borokrokni tektorokno katirinani bagwi MP Kirti Devi Singh Debbarmani MP Development Fund ni rang bai nwngjaknai twini tanker paijakmani. Tini Khowai DM ni habanogo kaisa pandani bisingtwi o MP Fund ni rang bai kainwi kwtal twini tanker gari amchaini lukurokno twi rinani bagwi yapharwi rijakha. O tanker rok twini scheme ni simi dadak sidak nok nogo thangwi tonwijaknai. MP Kirti Devi Debbarman kwkhrang bana narwi o kainwi tanker malkhungno Tulasikor block tei Mungiakami block ni yago yapharwi rwkha tini pandani bisingtwi. कि आज MP lead fund से दो टैंकर्स आए हैं हमारे उस इलाका में जहाँ पे पानी की बहुत कमी थी। एंड ये सब जब भी मुमकिन हुआ, क्योंकि हमारी टीम जो खोवाई की डीएम और उनके साथ जो हमारे पूरा जो टीम लगा हुआ है, बहुत बहुत आपको धन्यवाद। आप लोग ने हमारा सपना पूरा किया और हमारे लोगों के लिए जहाँ पे मुश्किल से पानी जाती थे, आप लोग ने ये, हम लोग ने थोड़ा सा मदद कर पाए। और आगे में और भी देखते हैं, जो जो इलाका में हमारे डिस्ट्रिक्ट्स में पानी की कमी है, वहाँ मैं चाहूँगी ज़्यादा से ज़्यादा वाटर टैंक्स भी मैं करूँ और जो भी आता है स्कीम जिसमें सरकार की तरफ से हमारे लोगों को ये स्कीम्स पहुँच सकते हैं, तो मैं ज़रूर करूँगी। बहुत बहुत धन्यवाद। I am very happy that today it's a great opportunity for me also and my team here that we have been able to provide water tanks for those areas where there has been scarcity of water. And I hope that in the next couple of, you know, 1 or 2 years, we'll cover all the districts of Tripura which come under my constituency. Thank you so much. Thank you, sir. Thank you, DM sir. And thank you to the public for always giving me the support. Thank you.